Marshmallow bakar? Jangan dimakan. Padahal aku udah susah bakar. Ya sudah, makan aja. Marshmallow coklat? Tadi kamu sudah makan manis. Padahal aku pengen banget rasain. Ya sudah, makan saja. Kopi marshmallow? Kopi tidak baik buat kesehatan. Ya, padahal penasaran rasanya. Yudah, icip dikit saja. Kopi marshmallow? Tadi kamu sudah makan banyak. Padahal lapar guys, belum makan. Terserah kamu sajalah.